Kardom ili running tikathar tini ada pabirta angton pen arjuponta West Karbi Anglong dong kamukam rong sopi along Professional Grazing Reserve lapen Village Grazing Reserve along le along aron re pen nangke dua tuma phan tharli serak nang jipu kachisong pedupon Bangso kachisong pon along Karbi Students Association pen pater piponsi Karbi tangte Karbi pupen prek jam asong along klembang phubang phiatum tame chetong dunsi RD dojot pen kachisong asai pedupon Kachisong along klam along an pherangke atum pale dunsi karjupon bom ahot halapulit somrong pharpen kaning jepon ke high power committee ke sengpon ke lake jongsi pjar vijar along le along aron repen nangke doatum aphan tharli thek thedet pulote lake mo aphi tuliram ronghang alangli kachupachong iji aphan chotlo pusi pherangke athengno lamthe paklangpon an bangke nange thantap nange mumtab lapan nange cobai binong lo pukelake karbinglong rat pita chinilo lasi laso kacho bai long non bang hala ke koi I hala okdai ka pincong ke non bangke high power committee fansen non okdai pincong lasi hala high power committee long ke do members to mangta hala so bang non kache mat hanang bo ke nang so bang thedung lo the non bangke hala eviction chunun data hala bang high power committee claim long lerek ta high power committee eviction kam ba chun tek tek hala high power committee tame pini high power committee ko mat lo polo ko mane ex minister mane ex CM dak dolos tame alang tum ada aja kong thang nat apawar tabe lasi amut pi bang high power committee ke lake isi okdai chot lake apongtin kai dai dum ninge berlo hala so high power committee lake election jong se claim e polo tang be tuliram rong hang bang isia bidilo la bangke ame thang isi mo kacepa chong ijia thai lapen rapan ke ko ijia phanchot lapen jasemet pet pini ke nilitum padusi lo la bangso ni thom ke chok pini la bangso PGR vijar puthak bradak party song le aho ko tema KSA pen party pipon si dak prek jama song tum pensi dak chelang si pini la bangso mai bang padopono PGR vijara kache song same hala bangso KSA pen party pipon pustami tumal dak komane lochar di song komane kamuka song boltum chipu pe pinsi jasemet pet la bangke non ilitum la bang Karbi Anglong long isi kache song tomon si kapa japosi ilitum dak pini dak munit aphai bang ingar beng dai tame hala so munit aphai ke laki tum kacho pha phejong ilitum sia munit aphai bang kapa vejong lo la bangke ilitum non ke rat kache parju Karbi Anglong kang pi atok ano along tin tame east west tame town wise tame constituency wise tame area wise ke lake ilitum ke la somai pi ke lake dodam bompo hala bangke tum rat kache parju Karbi Anglong long isi atomon pi kachesong isi atomon pi wangji isi kachesong pi atomon nang leji lase hala so kachesong pi atomon base lake non pen isi yang angdeng pusi kachesik pon siwang momlo lapen laso kachesong long pinidak dongkam mukam dak circle office adung pini ledak kaceparai kachesong hala so kachesong long bangke jasemet pet ilitum lapuso kachesong long ke etheram silitum ke pon longli lapen khiamen long bangke parti song thorom chipu pedat nai longle la pen khea men pen aka pregelong bangke tum parti ma chipuji song ma chipu kupi chipu na tame longle long bangke Karbi si chichini chot nai longle long bangke inglong so si chichini chot nai nali ke part nali congress BJP la komane am asong hala chipu pe pin pen nali inglong so mate nali nut Karbi po hala chichini chot pen si chesong nai po hala bangso tomon si par japlo la pen hala so akache song hala so Karbi khei kaching hona tomon pensi bini ke tum dak lang iguneset ke choki johnson iguneset dak tangka ma pen chenglok dak kachuring sang han tame jat tame bang rat pen mane han chojor chor tum ko mane tom chobek chot tum mane kaprek chong dak chotilo chot tum tame ingkoi thongke ba tame pila dak lapang so kira bang nang le bomlo hala helu si kache song ang thek hala helu si kaching riang thek posi la so tomon se japon bompo Karbi Anglong kang pi chetang tang lo pene Karbi Anglong lo bagi si soluk sodak isi tomon prek je tomon si kache song japo jong si eviction jong si claim clay pulutang de la si hala so pornang le roka phit ke anut kapre kali team Karbi Anglong kachari tum si adai doji lapenan partame non jasemet terpor bangke ahoro tema tuliram rong hang ke haida Karbi Omor Singh ki so ke haida Karbi sitame ilitum ke Karbi poi pitsi alang li nut CMR pulong ke do apidan dan alang tum ken ke delo ke posi alang li tuman ke gobek ka punang kokpo chokche pura punang kokola pen ang hoilong sunui pura punang kokpo Inut artaning kan pho pinso so aphan Dr. Habeteron agari katewar abangphu ke patong Chitini phaikre hini arni anar lopor phaikre hini apor malom diphur rong khelan ser long jon ke dam atowar kidzi school adong het along 7 mile sedeng terang arong amekar ha im terang asopo don box school along UKG ke charlie bom ningkan pho pinso so sar chiki terang aphan ahir ingtang rakpen Dr. Habeteron agari ke vek mati Dr. Habeteron a driver Rajiv Teron kapatong tekang
Oso aphan ke patong tekang ahir kang tangrak ajok men thurun edet si alam anta avedetlu bonta isi manghu mimi alam Dr. Habe Teron a driver Rajiv Teron bangso auso aphan patong tekang phit anta thang matha the pinsi damjui kapatong tekang vek agari bearing registration number laki AR 11A 8653 lapen ke patong tekang vek abang phuamen laki diphu lamding road 3 kilo asor harsing teron lapen homra terang piatum asopo Rajiv Teron pusi pangthek pon lapen Rajiv Teron lake Dr. Habe Teron alongsi gari ke vek lapen driver ke do puta pangthek pon tangte a hokpet alam kisung ke phovek asar pi lapen sarbura pen kaningje pon alam thele angton pen arjuponik sena Element har imterang apun ilhe ma sor ke martha teron pi da arong ge son ni sorong amen ke sedeng terang ro ini nang le tum kisung ge pop ala ma puthak nang thante kan pachini gima opachini lage pini la nili sopo da school don bos kolong sedun school suti et pen nili tum akaprek avar akam do kok masi ala kibo dam lo la so kibo dam hut osla nili pini nili he ma sor long dun ju lo ma nili ma sorta ame tha kam do kok masi ala oso phan bang response chanun edel lo amar se auso bang oso pulote kechok chege do pote ma men tune lapu elong vet ke or her ke un edei ama oso bang pu ke karlo ala KG school ben ke wang bon alang li tumta KG school ben ke wang mar gari la soa road ke pachat nai adim ke kali the dake towar lege the u ta kali aku munita chelat u lake jamo u alang ta chinilo KG school long sipadun bon alang asomar sita alang lan chini bulute piposi la public road long lan ke pachat na la osu ke to ke chok che do po alang chini nai polo aku gari patong lo patong ta thang khobodang chenun de sangse ma sangse hang du lo hang nun lo sun kang ning polo nong en arju ta na arju je public unda khang lo ma mani bangi gari pachat ma kat thujui jan kat thuju ya kat gari ge pangtang u ke pachat pen si bang la bang ke yok ta thek long ho ke ho dak pangtang ke pachat pen si la so panda ke parolo de la galang nonal te mo so bang ko son le non bang ke amoni li tum medical pon lo hai medical college pen pini sona report bang enun lo sita son bang enun edala city brand bang claim un edal nili tum rideng long tangka be da jok lo hai kero ke aphu tong kero ma la phulong bang ke kang lun ja do kok lo tong bek long bang ga pok long si tong la pu patong phit si pangjak phit lo also bang ke non aphu pene kang o pene la son do ma la son do kang o amek ta sao do jale ama kang o jalo also bang sodak bana je than no ge di sodak kong je than tong det pene thur phidun un ma un e also bang mane la rung dun jalo thur phidun ne dar lam na je jipen lo lam lang ye pen lam pen na me gari driver bang ke sangse sangse kat phit lo अगर ये आपने चीनी मनाने तो हम फू घुमाने लगते हैं चीनी हमपु बां चीनी जलो मिली तुमके ला किसुंग के फोबेक तुमके ला केसु भांजे चिलांग रोंग लो ते मजो अमा किसुंग भां चिलांग रोंग लो होपु बां के रेस्पॉन्स चैनल नु देल अंताला पब्लिक तुम के राब दुन पे निली तुमान हांग ता हांग दुन तो अलांग ली तुमान है ता सांग से यल अलांग ली तुमान बच्चा जल नॉन के नाले तो किसो चलांग नहीं मपसन कोने कनजी जिनी हांग मनाने तो माने alang jongsi alang asumar kaching hon thon nilin tani suman haching hon du po nilin ta khorcha ke do ke kali derpot alang ison thoning chirap dun bosonte yalo mupen son ke alang nang pasang nun pen agari pen le medical lang che thon dun bata ison ke nang kirap lo hai noi la puta kali de masi alang jongsi pini nang chirap dun tum thon nang chirap dun bosonte pujalo ti nili tumang ke hai Langlok Solar Size Multipurpose Cooperative Society Lamps along Annual General Meeting ke padupon Chitini phai khore ke thomarni lakha khore pli korkanthi constituency ke parlo Langlok Solar Size Multipurpose Cooperative Society Lamps along Ningka Nisek Pen Rat Amai Pi ke padupon amai along Mai Hemphu Langlok So Lamps Chairman Sir Sing Timong Ahin Pensi Mai Charipon Mai ke pha alam the Langlok So Lamps Secretary Sukur Singh Be Ahin Pensi Clardak Pen Thanpa Chinipon Labang Samai long Alohia Man Pen Observer Lionel Teron Lapen Korkanthi Mondol Mephu Doloi Ingti Langlok So Lamps Barim Chairman Vidya Singh Be Samilang So Town Committee Chairman Robinson Rongpi Langlok So Sakti Kendra Bidaram Be Renughat Sakti Kendra Mongol Rong Pharpen Chenglok Sorkari Gaubura Tum Lapen Penang An Langlok So Habar Along Man Kedo ke Thekiding Atum Chetong Dun
Bangso AGM amai long kedam tang ningkan suri hini raing kora ke thom ing kora plia ningkan ke claim kedam pon ali ko an si doma pu alam the hai hui shareholder ke do abang phubang phia tum pen chethan chimung pon lapen non suri hini raing kora pli ing kora pho aningkan apharman ko sonsi kaching thur asai mate ali ke pawang thu thek ji aphan ke claim ponji aphan ko pp asai amosi kedeng ponji mapu alam the hai hui chethan chimung pon la sonsi suri hini raing kora pli ing kora pho apharman aphan akimi internal auditor babu singh phangcho lapen busing rongpi atum aphan chedon sarpen ingwai pon lapen maya long shareholder bang pharo phora thongke bra nerkep angbong pen bang pharo hinira nerkep ke bra throk se ana bang phu bang phia tum chetongsi mesen ing samjen pen mai pachun pon bangso AGM amai pen ajok rat cyclem bang phu joy singh hanse ahin pen samilang so pen langlok so kacheleng atowar kahino thektik ajok Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang lapen local MEC mate Karbi Anglong Autonomous Council Chairman Raju Tiswatum aphan choning ripon prabjen pen samilang so lapen langlok so kacheleng atowar pi nang silam pi pon vek thapusi choning ripon samilang so pen long pamon ingti Karbi Anglong News Bagi cingwai pame, cingsai pame lo, si cikloi sarpen si, ijo si cikorai pando, tapi ante non kebang tujilang kosong si klaim nai ma, nai budget muka deng pando, deng pen itu menengi ci organ si konstitusi mondor komite ya presiden, alang li hin pen, jong pan sedame alang li, tisiri ki ponongi pan la, ciri thongkebra photo dagni tumalong lelong rasuk ije panbangge alang lihin pen sinang timpu kusi nire tum dak na bangso society ado gobe shareholder ban chenglok alang lipan kisi ning theklong pen si chokhalo asi alang lipan alang tipu ku chichakang lo asi nire tum ta klempo asi bangso AGM program ke tanglok latang te ni tumalong lelong langdam basi ke cheng pan bang boripo Tangtela. kimikang waipon auditor abang ni tum bang hini ningkan bang song taksi bahini waipon mener bang ke abang ko bang babu sing angcho lapente ini busing rompi abang ini pansing waipon ini kan siapa ke lobuson ho ningkan bang peneng ni tumbang ke peneng ningkan ko ratrok ke le deng lo peneng ke non bang so ije malong bang ke tame ningkan ko rap ko bang ini tumake lo sabe sitame peneng bang sabula ke dogadam mukha bang sabong chalo ke claim gadam mukha bang hedi masih peneng bang pasal busuk mana kelos lobuson do si tamai lepan kelos so gali ben upcoming non ke bang ye ke claim suyi bang loplo tangte meneng bang e mission pen bang District Industries and Commerce Center Diphu Lapen Journalist Association for Assam Karbi Anglong District Committee atumpen Arnisia Pharman Jengkha Hawar Check R2 along Entrepreneurship Development Program ajaime kibipon Lason si chitini phai khorege thom arni Additional Director of Industries and Commerce and Jaffa Karbi Anglong District Committee atumpen bangso amai kibipon Jengkha Hawar Check R2 aradatum aphan bangso amai long kaning jepon ke rong aswa tum ko sonsi beha bepar lapen kapre ke claim pen kaiding pi kereng jima lapen government along ko son abidi ke claim ke dam pen si joy ke pen loan ke long kitu ke joy ke jima aputhak bangso amai along District Industries and Commerce along officers atum pen rada phan clardak pen lamthe than pachini pon Lapen District Industries and Commerce atum along aron ateng pen loan apply dun lopulote subsidy sitame rural atum 35% lapen urban atum 25% an subsidy long ponji pusi officers atum ahin pen ningjepon lasi beha bepar ke claim ke dam aning ke hang abang phubang phi atum District Industries and Commerce asai hem along anpali dam pen ason alon apply pon longji lapen bangso alon kachitu nangji aron lake ningkan pho loan atangka kitu pajut pon longpu Bangso amai long Jaffa Karbi Anglong District Committee along Mepu Sampri Bay ahin pen ke charipon amai along District Industries and Commercial atum ahin pen Resource Person Kachetong Donatum Firoz Nonisa Assistant Director of Cottage Industry District Industries and Commerce Center Longchandra Teron Extension Officer District Industries Commerce Center Arpita Chakrabarti Extension Officer District Industries Commerce Center Dinesh Pator Principal KTEHS Rup Singh Teron Jaffa Karbi Anglong District Committee along Klembang Phubang Phiatum Chetongdun Tangte nanglit tum department ahin penadak la dak pini ke chegar tu long sulang eglo anong tum kupima tum hangke thania teng hangke than pon nong lo non bang ke lason lo je rada tum ke chini kan tum mang ke nanglit tum pen hala benga sorak phan so an kapit roi je than tum department sa chen
nili tumah hin pen ke pepi ma ke klem pon ai la formula se la dokumen am kha lai pachok at plotene tum hin pen ra bun pe la pen beng along setame pali people la pen beng long setame la beng ke pepi ma la tuma formula la tum long pachok du napo ke la se beng so setame people la pen beng long setame beng civil school la bring avida tai lai dia kali mana lason le di ala public tum dan mata la beneficiary sa tum pen benga sor a relationship bang nang tum dak sa dolong don dum dima sa la kapachera ba kama ko claim don ma ke mong emak ko mana nili tum hin pen ta ladak pen bank pen office pen pothai po hala dak ta me ka cherap dun nang an ke cherap dun itu ila ko pepi se cherap dun nai ma bank long sa kami asan itu kali jasmet pada bang ke la beneficiary sa tum bang po loan from sa hangam ko ba mati angke la solong bang hala poisa ke piji kan tum department kan lagi piji kan loan hala bank pen sip piji nasi wrong sor bang hala bank sor ka ching kidam nang ko pina ki chak na la man hale tum pen bank sa ban ching kidum pen wrong sor loan ka chu enlong je hala sa awar sa tum ki thik kidum la sa awar sa dum mana nili tum hin pen ke mana la jong si ke claim tech experience ke do plote pinai pura hai ke nili tum da pudun pa hai la jong si ke claim tech do plote ko pepi ma jong si eligibility do plote di nili tum da jorun ko pen bank sa me bank ko pepi ma la to formalities do la pachok tum tech na po di kedang tang la person asal tum kedeng kon tang along pen rata tum bang sa sai ke deng long son ni kitchen din success story la son nang pen ni ke than pon di than pon be dum la son ke kapang ka tiam tang dule di sula la permanent no han suli boy tu bang kom som lo mane jaga penan ke sulai po jaga che bon check de la son do la pe tu me ta le tum pula la hala kiba long ke dole hai strategy long ke tu me la bo dole ya bang ote suli boy lo ta pen do no dahani dole ang la non chuneng si ke la sa do lom do orang keren la samren do ke son mang ele tum kada da chini da kalang la dang la ke ilpun la Karbi Anglong la do bang ke non mat ke raw materials bang ke humrui lang din banan sa pickles food processing unit biji bla tang de tantili asar serong asan ajali selami bla tang da ke ikun elah la pen ke sana jang khong asar kapra kapra khabira thilo asar ta la son ikun elah mane salam ji bla tang kita je semet kar bang ke marketing problem nang ngerokuti pasti marketing linkage bang itu la industri hin ini kecerap dengan di sanawar satu marketing linkage la son mana ni lebang detail sini la do la tala ya be mi atum la tum hedi la tum na tupen begitu wala industri office pen tosi connection kurilo prote doji la ida mana rong sor bang ke selam ba asar selam angke la solong la ke jor ya war sai banang litum di panjana nang thon kop kan tum di panjana sor san jor pikan bola so ko an ma ke long la son mane la sonang thon kop pajar bang ke jor bang la son bang ke ave hai sa konar se chujor da nang ma cholang nai malai connection bang wa towar bang anu thek sana bang ke